Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, HDB, Russo Seranicira, atualmente em Dame no Fraternidade e a âmbito celebração Natal no Tinanfon. Termina a companhia da declaração completa, Russo Dom Virgílio. O Haraikana, a cara convida Itahot. Mas Itahot, a muito, a cabeça, a presepe o Natal Nian. O de Harei. So kosok on Jesus nebe toba hela ihe balada han fatin. Hateke ba kosok on niena bilen. Hare ba Jose no Maria nia solo. Hateke hale uba bibiatan sira nia solo. Sira hotu convida ita atu hak solo kamutu iha loron nebe maromak mai visita nia povo. Hari nia tenda ihe nia led. Hori ko ita. Tama ihe ita ema nia historia. Atu lau hamutu ko ita, hori salva ita, no lori ita, fila bamaroma. Natal, festa hamutu ku nudarmau aling no bin feton. Hamutu hori celebra, iha domin, unidade, no damen laran. Pelo contrário, wa inhira ita moris e divisão, discórdia, egoísmo, egocentrismo, rivalidade no inimizade, halo ita do kusimaroma. No itania maluxira. No hahaluxira ne, sei la fo sentido ba celebração natalnia. Ma ita ba reflecte hamutu importância hus celebração natalnia. Ita la celebra natal lor loron. Ma ibe dala ida, ietina ida ni laran. Tane precisa duni atu compreende sentido klean husi celebração Natal. Natal la significa li ofu amamu neve ema sarani hate temba malo. Natal la bela hela deit et divertimento sira, música no dança sira. Natal la bela hela deit e a momento troca presente bamalo. Mas be Natal liu boa sira nehot. Natal. Saída mag Natal. Natal kata momento kumane ida nebe convida sarani sira atu hanoi fali marau mag nia domin. Nebe bote bej ba humanidade ho di haruka ni oa mane mesa mai ihrai. Mori si feto ida narang Maria. Oane mag hasai ita husi nakukun salanian no mate ni ukun. Maroma hili atu sai hanesan ita ema. Nunema halu ema mos sai hanesan maroma. Ita bele husu. Jesus laos mai tiona tina at rihun rua liuba. Tamba sa ita sai precisa celebra na fatin. No celebra natal. Mai hau ida be moris ia tempo ida nem. Ni sentido saída los. Lóis duni, Jesus, mai te ona tina rin rua liuba. Mai be se ia ema bara, nebe moris, ho fuan tos na fatin. Hori la simu ninia presença, la rona nia, no sa indiferente ba nia mensagem sira. Ho nune, nia mai fali, atu halu fuan tos sira sai mamar. Atu harahun moro separação nian, nebe ema cria ba malu. Nia mai atu halo ema hot bele mori samutu nu darmam alin e bin feton. Wan hira Jesus no nia evangelho mak tamaona i sociedade kata ema hatene hatur metin nia opção moral fundamental i a Jesus. Hori sai pronto ponto de referência ba ema nia moris nia escolha no nia decisão sira. E amor e itamos belehus. E a vida pessoal, sociedade, família, no profissional. E ta hatene hatur Jesus Cristo, no nia evangelho, sai e tenia programa moris nian. E a decisão política no economia nian. E ta hatene halo referência ba Jesus Cristo, no nia evangelho. E a distribuição recursos sira. E a gestão bem comum nian. E a luta ba justiça.
político católico Sira, hatene hatura evangelho Jesus Cristo no dar ponto da referência. Infelizmente, realidade hatura cata e a escolha emanian, seja pessoal, no nemos social, ema seitau hela interesse pessoal. Ma bot liu, ema ideida buka taunia an e a centro. Se itala acolhe lógica evangelho nian, mudança difícil ato acontece. Tan buat nebe muda, mak autor é protagonista, mas be história se repete. Buat nebe hanesan, injustiça continua buras, tentativas de violência buras, esforço roto atu hari damen no hakmate hare hanesan, fall in line. Ita precisa atu hamamari tanio fuan, loca itanio neon no matan ia tempo natal. Idanei atu be hare hetan Jesus tamba natal katak Jesus. La ija Jesus, la ija natal. Natal convida ita atu loca liman horisimo presente bot idanei. Jesus ni amai, lori buat nebei fun. Jesus lori damen. Justiça, lia loj, fraternidade, perdão e moris. Baida nebe taka uramatan ba Jesus significa opta, hili, mundo ida nebe tuan, mundo ida nebe nakono discórdia, violência, no mate. Natal 2023, Jesus fanu ita atu matamores no neonaina fatin. Atu la husik sasan no eman ebe haleu ita. Lohi ita. Atu la husik musika furak sira natal nian unemos ambiente natal nian halo ita toba hela. Mai be hader. Batu la lakung oportunidade idane. Idane makumento ita ita hanaran kairos. Tempo da mudança, tempo da transformação. Momento graça, mas ita bahasoro itania maxoin. Itania maxoin ebe mai dadão. Natal katak festa hasoro maluninian. Natal katak festa hasoro maluninian. Com mensagem bada kwan idanei, hakara katoo, haniak solo Natal, tinan rihun rua ruanu resintolu. No desejo, tinham fom, riam rua, rua nulo resinhat nian. Na cono, ho benção, no graça, marau magninian. At lori hakmate no unidade ba umakain hut-hut. E a raidoben, Timor-Leste. No nemoj, ba Timor-Oan hut, nebe babuka matene e a raili-ur. No nemoj, ba sira nebe babuka moris, hanesan e a Inglaterra. Irlanda Norte, República Irlândia, Portugal, Austrália, Coreia do Sul, no errai siraselo que nebe, haula consegue menciona. Hau convida, ita bot sira, ma ita bahasoro marauma que nebe mai. Natal, convida ita, mai bahasoro mal. Perdoa mal. Hadame mal. Kair lima hamutuk, lauba oi hamutuk, nudar kreda ida, povo ida, povo marau maglini.